Улуғ чыылығ алнында фойеде национальнай паза территориальнай политика министерствозынаң палғалыс тутчатхан, хада тоғынчатхан муниципальнай пӱтістер паза халых пірігістері постарының кӧзідіглерін чон алнына сығарғаннар. Хакасияда чуртапчатхан аймах нациялығ чонның ас-тамаан, холдаң иткен ниме-нооларын чапсых полған кӧрерге. Хакасия пазы Виктор Зимин, Ӧӧркі Чуртың кнезі Владимир Штыгашев улуғ хыныснаң танысханнар оларнаң. Кӧзідімге, хакастарның алнын алған Сойан-Алтай чирінің халых чон пірігізінің культура кіні. Министерство национальной территориальной политиканың тоғызын мин пӧзік паалығ пирчем. Михаил Анатольевич піске мағат полысча. Чӧптес апарчабыс, аймах-аймах улуғ, ниме, проекттерде хада тоғынчабыс. Виктор Зимин, Хакасия пазы, министерствоның тоғызына чӧпсініп, аның устағҷызына, хада тоғынчатхан арғыстарына алғызын читірген. Хакасияда 100 азыра аймах чон ынағ чӧптіг чуртап тоғынчатханына ідӧк улуғ паалағ пирген. Ынархасты тыдарына улуғ хозым итчеткен улусха араластығ пічіктер читірген. Оларның санында полған Шыра аалдағы культура туразының методизі Надежда Фрузорова. Шыра культура туразында істеніп, мин тадарларның ӱлӱкӱннерін иртірерге сценарийлерді пазадым, паза, ну, иртірерге анда сооналарда чыығып, ну, ол национальный тоғыснаң тастымчаза. Паза управление тоғызын иттім, паза администрация тоғызын. Амды администрациядаң пу общественное самоуправление ахтарып сыхханнар чізе мағаа. Амды анымнаң вот, аны идерге ол тоғысты киліс тур. Владимир Штыгашев, Ӧӧркі Чӧптің кнезі, ыраххы чаа тузын сағысха киріп, хакастарның сыдамағын паза парсах чӱреен таныхтаан. Сидік ӱзӧкстіг чылларда чирлерінең ыстырған немецтерге, калмыктарға хоных пиріп, азырап ал халғаннар оларны. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде пістің чирде амыр чуртас, ынархас тыыпча. Ол тоғысты пӱӱн турыстыра парча национальнай киректерҷе министерство. Ол позының тоғызында кӧп министерстволарны, ведомстволарны піріктірче. Национальнай паза территориальнай политикаҷа министр Михаил Бабазаков 2017 чылда кӧп апарылған тоғыстарны адағлаан. Ол санда муниципальнай пӱтістернең, ТОС-тарнаң, халых пірігістерінең палғалыстарын. Орындағы ӱлгӱлерге полызар сағыснаң гранттар ахчаларын хосчалар. Кічіг паза ыраххы аалларға полысчалар. Министерство чарлаан аймах марығларның чиңісчілеріне ідӧк сыйыхтар читірілген. Чыылысхан чон министерствоның 2017 чылда апарған тоғызына чӧпсініп, турыстыра паалағ пирді.